салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз мехоҳам ма барои духтаракҳое ки рецепти ҳамин пирога пурсидагӣ буданд мехоҳам бачаҷон ҳоз бе ман шакара брезим аввал. барои мо лозим аст 4 дона тухм, 1 стакан шакар. Бес охи аввал бес ман андозам ёша андозам бебе 1 стакан шакар, ним қошиқча сода мегирем ва меандозем. Да кефир меандозем. Ай гиро накун. Да кефир меандозем. Аку мезанем амхе. Ай накбасидем. Нам хел бояд занем духтарам хел воздушни бояд шава хумон. баъди ин кефири вай дохтагимона сода дохтагимона меандозем. дига мо дар миксер дар кор намешава. нодир бачаҷон накун, нодир ҷон, нодир накун бачам. ахел мековем. бача мара дадаш рафта кор зиқши. аку инҷа вай меандозем равған. аку ман наглаз медозам бо якум чиз ҷазир накунам гуфтам. ним пиёлача бидозен мешава. ним пиёла руған медозен. ҳамқа хушро аралаш мекунед. баъд орда 1 стакане ки ма вай дохтам шакар орд меандозем. через сита орда мегузаронем. ҳамқа венчикати аралаш мекунем. миксер не ҳамқа венчик. хушро аралаш мекунем ки камочки намона. 1 стакана ҳамаша меандозем. агар хоҳем аз ҷои кефир сметана андозем бо ба маззатар мешавад. ма кефир ки буд дар хона ҳамун 1 нимта кефир мондагӣ буд. ҳамун ҳайф нашава гуфта амра дохтум. агар шумо хоҳем сметана андозем, шир андозем. агар сметанау кефирам надошта бошен ширам андозен мешава аз ҷои ҳамин кефиру сметана. наз мебиёем ва чанд бор ба шир када биём. инам хел духтаро гуфтестаки ҳамаха чизое мешӯӣ мега содакати. духтаро чӣ хела ки диден ман ҳама орда дохтам. 1 стакан орда дохтам. инам хел хамири ман инам хел воздушни хушро омад. бояд ки ҳами хел шава. Очень вкусные. ҳозир як листа мерезем ша. Конечно. А где листа мерезем? Она тоже красивая. Куда давай он? Я торт красивый блогер. инам хел духтаро ма гирифтам листа. ҳозир духовкада мемонам. духовкаи гиронкадагӣ 180 градуста мемонам мепазам. духтаро ина 30 минут дамондум. 13 минут дига мондагиай.
تیار شید. چند منوت تیار شید؟ 17 منوت. بس 17 منوت تیار شید. بس نه давай зубочистка какие возьмайна میگیرم сахарный пудра میچوشم که دуховка якشم در کار نیست دیگه اینو دقت ما جنگ داره که تیز شاف ما دبیده بته از ما сахарный пудра کنم و بریده کیمشه وارکنین تقول لك كل بيت تبقى يعني أكيد تختار ما يفهمك خاي أوتشاش أجر بقى ناك بيت خنك شوايو كذا إن بچان خلي صبر تفكر كذا أنا مدني بيت وقطع كاسي هاي هم خميشة بقى أي هذي ما برمش супер клай. Благо. Супер блогер. И هذي قارمة دختارو. 1 2 3 حبيبة 1 بريمش 3 4 5 تيخا 5 5 حساب دسته میتونه که هم خیلی پزین رنگ بیسکویت کمتر برای سوخوی نشدنش ما وایش میدوزم چنان دارم برای سوخوی نشدنش کمتر کیفیر میدوزم که سوخوی نشه نباشد این رنگ بیسکویت گویم بس میتونه که هم خیلی ای هم خیلی میتونه اما گیر ای خدا بهتون خطی کتا کبینی گوی حیاتش دنه دب پیروکا میتونه هم خیلی دد تا سفید یا تا کاریچ گویم وای شکلات نیشه یا تا تیار کنین نبینه چه خیلی классный. هم خیلی با مزه باور کنین آیچان پچینیوی قیمتی مگازین ده هم با مزه Нежно. میتونید یا تا شکلاتنی دو تای دیگه هم خیلی سفید پزین یا که نبارو دو تا شکلاتنی یک تا سفید بعد بیسکویت Ина. چینام داره؟ Сквит. نه بعد ویا گیرین سلیفکی گیرین زنینه هم خیلی قوات سلیفکی کنین شکلات بالای بلوش ریزین هم خیلی تورتی فاسون میشه ندختارو کدام خواهش کدایی بود نه ریسیپت کدام مرحمت تیار کنین این باراکوشکی هسته برای ما کمتر باراکوش باید Класс. نزیم مگیر نریزونیم بچه میتونین درونش دا مویز اندازین میتونین مغز اندازین درونش دا چیزی که دارین میتونین نمیدونم بگم خیلی هر کس فانتازی خچه داره با اگر که یکم خیلی میوگی دختنی شدین میوه مایده کنین گیم کسوچکی مایده کنین وای کنین بعد گرادوسش پاستر کنین گرادوسش پاستر کنین یا 150 دمونه که میوهاتون هم پزه میتونین بولوش دا وقتی پختک شید بولوش دا یکم وارینی شکین سگوشونی مالکو شکین کودکوی ما هم خیلی میخرن گویم برای همون ما دیگه هیچی نمیشه کماش خیلیش هم خیلی شیرینه که نام خیلی دوستانی ازش ما میتونین تیار کنین برای اهل اویلتونه